Selamat begulai baru sereta selamat betemu baru ngagai semua kita ke endang semampai nganti tampung jerita indu chengkang tu tadi. Nyadi agi ingat kita wai janji aku enggau kita ari nya deka nampung jerita tu ninting hari Satu pia ke tadi au. Tang udah diinsur aku baru aku deka nampung jerita tu baru iya nya ninting hari Satu pukul tujuh pagi enggau ninting hari empat pukul tujuh pagi pia ke au laban kitai bebagi enggau siti da agi cherita ke diberi nama pendam lama. Nyadi pendam lama dipansutka aku dikeluarka aku ninting hari tiga pukul tujuh pagi enggau ninting hari minggu pukul tujuh pagi. Ingat ke nya au. Nyadi nama berita kita bala peninga semua deh. Sri gerai bisi nyamai bisi lantang bisi senang. Aku ngarap kita nya tadi gerai belama au, gerai magang, lantang magang, senang magang au. Pia mega ni sida ke sakit nya tadi anak enda ingat ngenjui lempu hospital, anak enda ingat anak enda makai ubat au. Nyadi ke sekali tu aku mai kitai ninga ke tampung tu baru ba tusun ti ketiga. Agi ingat kita empai lama dini aku ninga kitai dini aku ngeleka ke kitai ba tusun kedua suba. Nyadi ba tusung kedua suba kitai bekenang ke indu chengkang ne. Iya ke pengada anak raja ba menua chengkang din ti ke diberi iya nama Ensuna. Ha ingat kita neh. Nyadi Ensuna nyu ari iya mit nyentuk ke nyu besai nyadi anak umbung diasi ke apai enggau indai iya. Pia iya. Indah ke mandi begari makai semua da ulun meri apa nama semua ne. Ha nyadi. Lengka kitai baru sida bechengkang din, kitai ngalih baru ngagai sida beji ke ba menua ditu. Nyadi enti kita agi ingat ke tusun nombor satu suba deh, ingat kita nama peragam ati te nya beji enggau rantai ari nya ba tusun ke satu, beji deka matau menua. Beji deka kati enu nya belang ngiga penemu ngiga pengaruh lalu ngiga bini nya tadi. Nya nyadi tusun ketiga tu kitai pulai kin baru. Au ngenang sida kin baru kitai au laban ari nya nyu tejanggal deh. Nyadi pengudah kitai beji nemu rita tauka ninga ari mulut anak iya empu nya beji pengudah ila iya makai pagi nya deh. Sambil makai nya tadi. Pengudah makai pagi nya tadi. Bedau angkat tu udah beji. Enti ngelama tu udah angkat iya nyau iya kin agi ruai kin lalu duduk ruai ngulung insap iya deh. Nyadi pagi nya indai enggau apai beji sigi nadai enda betati ke iya laban meda iya ke udah abih makai nya tadi masu jari penemu semua ngirup ai lalu enda angkat duduk dia nunga seduai mapai enggau indai. Aaa enda lama udah nya tadi indai enggau apai pan sama ga udah abih makai. Udah abih makai indai lalu tembu berangkat berangkut ke utai ke dapur kin ke tanju kin bebasu penemu semua. Udah ambih bebasu dia sida tiga bela betunga duduk enggau pangan diri dia. Beji pan ngulung nginsap apai mega ngulung nginsap. Nyadi indai tadi duduk nyandih bunyur kaki. Ngetat kerimpu kenyang meh sida tiga ne tadi. Dia enda lama udah nya Beji lalu bejaku. Iya bejaku entadi lalu mantai ke isi ati ti udah diperambu iya tadi meh pagi tadi duai rantai ke ba pendai nya. Nyadi pengudah iya ke nimbak ai entadi ba perau nya nya iya kalu pulai sida iya kalu makai deh sida iya sebilik lalu makai. Madah meh beji nama juluk ati nama kingin ati ti madah deka matau menua madah kediri deka bejalai ngiga pengaruh ngiga penemu meh nya lalu ngiga bini. Iya pengudah indai beji enggau apai beji ninga peminta anak tadi bendar ke iya bejalai deh. Ada enda balat tarit asap insap apai orang menua weh. Nyu tarit balat gi asap penyu kepul-kepul pansut ngemayuh agi ga. Tekenyit ninga anak iya madah diri empu ka belelang ari menua nya enda lama. Nyadi indai beji tadi laban ke duduk nyandih ba dapur tadi ngunjur kaki deh. Ada enda sengaja orang wai nerekan batuk. Nyadi nerekan batuk tadi ukai batuk bendar. Batuk ringat bunyi nya tadi. Nya nemu kita ke ni bunyi nya. Batuk tadi nerekan tadi nadai ukai entu tak amai-amai. Tang nya meh nekan ke digaga. Nyadi udah indai iya ninga tadi dia indai tadi pan lalu ngelipat kaki iya ke dunjur tadi. Iya palu nguing ke mua begadai-gadai ngagi nunga seduai apai benung nginsap nya deh. Nyadi pengudah beji ke madah tadi iya palu ngensam ke baruh lalu meda tikai ti ba depan iya nya. Iya enda kempang meda mua apai enggau indai iya pengudah iya madah laban iya sigi udah bejangka sigi nemu deh sagam ati iya. Apai enggau indai iya sigi enda setuju ke penemu iya ti madah ke diri empu ka belelang nya tadi. Enda lama udah nya dia mapai beji lalu bejaku anak. Nyadi nadai aku tu sayau ke nuan ka belelang da anak. Nang sigi pengawa kitai lelaki enti kitai nyu udah bujang apa nama semua sigi aruh iya tau belelang kitai. Munyi ku nuan nya tadi meh nya anak ngiga penemu. Nya, kati nama nya ngiga pengaruh. Munyi ke nuan tadi lalu deka ngiga bini. Iya enti ba penemu aku laban aku tu suba kala bujang baka nuan nemu aku bekeni asai ati nuan deh anak. Nadai aku mantah pejalai nuan anak. Betul meh pejalai ti nuan ka maya tu laban kitai maya tu nyu nadai bumai agi nyu ngetu udah abih utai umai udah abih pengawa magang. Nama tinggal bala sida buah rampu tinggal bala sida entekai tinggal bala jagung nya nadai ke nyau ila kami dua indai deh ngemata ke iya. Pia ko tudah apai beji wai bejaku nyenuju ke jaku nya tadi setuju ke jaku anak ke madah dibuka belega enda lama udah nya dinga tamu mulut indai beji nyau kuchau kuchau meletup ari depan seduai iya tadi meletup nama ke madah kita laban ke laban ninga anak laki iya ka belelang. Nyadi beji tu sigi anak kena entu mending ke jaku apai apai enggau indai laban Teleba diasi ke sida iya deh. Ooh indai iya tadi ke meletup jaku tadi enda sepenemu enggau apai iya nya ga sebengkah iya. Apai iya setuju, indai iya ga enda setuju. Nyadi jaku indai beji ti nyu beseput pansut ari karung kerubung tangkai mengandai nya deh. Nama sigi nadai tama pending beji sigi baka asap nya dinga beji tama pending kanan rembus pending kiba seleka enda melekat pending beji. Nyadi iya nya tadi deh sambil ke ninga indai kuchau-kuchau kutap-kutap tadi deh. Majak iya mening ke baruh sambil iya nyirut ke insap nya sepu iya ga. Laban runding iya deh enda manah enti melakang ke apai indai iya. Setuju enda setuju enggai enda enggai iya mesti madah agi apai indai iya. Juluk ati ke deka bejalai enti tadi iya sigi baka orang tuai ne pia iya sigi sigi nagang meh iya enti kitai bejalai deh tang ke bendar iya enti nya amai deka juluk ati kitai nadai api indai kitai nganu ne pia iya asal meh pejalai nya manah. Nya meh aku ngasuh deh bebini. Nya medi nya kelalu nyadi anak temil amat ku aku. Uji dih dah bebini nadai deka bejegau nadai deka beganjuh nadai deka nyin belalang ngagai menua orang kin. Uji dih nerima tanya ari nya nanti ke tanya aku ari nya. Enda bisi kami dua apai ditu nyu bulih uchu ngayam uchu ngenyut uchu ninduk ke uchu. Tang enda bangat kelalu milih kelalu temil anak. Bangat nadai nemu ninga utai ku aku. Pia ko indai beji bejaku aii. Nemu kita nanti ke sebut indai beji nya wai. Ba tusun tusun ti deka datai ila. Nemu kita sapa nanti tu. Nyadi nanti tu aaa kati nama nya nanti tu dipasuk ke dalam cherita tu enti enda salah ingat aku deh. Laun iya datai. Iya datai ila din iya datai ila. Watak iya ke pansut nandar deh. Lebuh maya nya aku tu nyu mujur ke mimit tu au. Lebuh maya beji pulai belelang lalu mai bini. Nya nyadi beji tu belelang ila. Nyadi iya pulai baru mai bini. Aa maya nya kitai nemu nama watak beji eh kati nama nya nanti minta ampun au salah sebut aku. Nama watak nanti tu ba dalam cherita tu iya ke sebut indai iya tadi deh ka satup ka enggau beji tadi. Nyadi lengka kitai dulu nyau nyu limpang ka enda lama aku minta ampun au. Nyadi indai kati anu nya. Indai beji ke kuchau-kuchau bejaku nya tadi ke di sambil iya nyunik semakau lulun ke dalam mulut iya ti nyepera-pera darah pinang sebelah nisi mulut iya nya deh kitai kelia ukai nya bisi utai empa bukai pemenda kelimpah ari pinang enggau sirih nya ke nya ke tadi au. Nadai meh jaku indai ne tadi. Mukut enda nyaut seberas enda malas munyi ko jaku tuai tebalit bunyi pia iya. Laban ati iya sigi udah mutus deh iya mesti deka belelang. Apai enda ngasuh sekali ke indai enda ngasuh iya mesti deka belelang. Nya udah pemutus iya. Enda lah dinga sema ko jaku nyu balat ga ari leka setrum terachat. Indai beji nya ke muchau depan iya dia. Iya ke ngetu enda lama ne tadi mansut ke pinang enggau sirih ke ari mulut nya tikau ke kin ke tanju kin. Udah nya ke besambung baru ke bejaku nganu anak mesan anak iya ukai nganu nama ke batang enda ngasuh nya belelang meh nya tadi pia ku tadi deh. Laban madik iya ke bukai udah jadi udah belaki udah bini nguai ke orang. Ha pia ke tadi. Beji tu meh ke tinggal ba bilik seduai nyaga bilik tuai nyaga duai iya apai enggau indai iya. Nya meh indai tadi sigi irau ati enti beji tu belelang enda pulai-pulai agi. Pia ku jerita tu tadi au. Ha enda lama udah nya beji palu angkat. Meda beji angkat, indai alu ngetu ga bejaku. Apai alu malik. Beji enda memunyi, iya perlu ngeruntun perengka ka dibai iya mindah ke dalam ijit iya deh, ijit mit iya ke ngambi rumpas agi meh nya ambi nyamai dibai iya bejalai. Nemu kita ijit tu ai. Ko kami ba menua ulu beram ulu tinyar kin tunga kami lapok kin deh, tunga kami sebubu peking sebatu kin deh. Belanyat ko kami nyebut utai tu, ko kami bain kin. Aku ukai bain aku ba sebatu aku au. Nyadi diatu kami nyudah pecah, diatu kami nyu aku diatu nyu mindah nitih ke ini biak kami ke nyadi tuai rumah ba Sungai Podarian dia. Iya nya tuai rumah Durian ati. Ti kita tunga kin ngelala kita tuai rumah nya nah. Nya mih ne biak aku. Pia ko kami nyebut ijit tu tadi. Laban kitai tunda sama bisi kada nyebut ijit. Baka kami nyebut belanyat, baka nya ke tadi au. Nyadi, udah iya nyimpan semua utai ke diambi, utai ke dibai, utai ke diguna, nadai ga mayuh endar utai ke dibai ti diguna iya. Udah ida nya, iya perlu ngambi duku, iya perlu ngambi ipuh, iya perlu ngambi sumpit. Dia meh tadi beji lalu mansang baru ngagai indai enggau apai ke duduk ne tadi deh. Baru beji madah. Indai, apai. Baka ni baka ni pan seduai deh nagang aku deh. Ati aku enda mutus ati. Aku sigi mesti deka belelang sehari tu. Enda nemu nama kebuah ati aku mesti ka belelang. Nya alai indai enggau apai aku bejanji enggau seduai. Baka tu pengerai aku nurun, baka tu mega pengerai aku datai ila anang irau seduai au. Aku enda pulai jari kusung, aku enda datai mansang pulai ke tu baru jari puang. Ila meh meda nama ti dulih aku, nama ti debai aku. Tang aku bejanji enggau seduai enda aku entu lama endar deh. Kira nyu ngalih ke apus Tu ila bulan siti nyin ila bisi aku datai kitu baru deh. Ngagai engku tu lama belelang. Pia ko beji wai. Dia meh apai narai nyaut, indai pan narai nyaut. Laban nemu sigi beji tu nadai alah tagang. Udah nya tadi angkat indai iya lalu nungkus ke bekal lalu kati nama nya uhh upih pinang tadi lalu dilut indai iya ngena tegelam ngambi kena kering lalu tungkus kauk ke indai iya asi kauk ke indai iya lauk. Nyadi lauk ne tadi bisi ikan mimit ke tinggal ikan da nya daun rampu enggau pelanduk ulih panjuk beji ba umai sida ke ba ulu din deh. Nyadi nya meh ke tungkus ke indai iya. Udah nya tadi indai iya lalu nyimpan upis pinang upih pinang nya deh ba dalam ijit iya tadi. Lalu simpan ke indai ai amat nya peda kita indai kitai wai sigi baka nya. Mulut sigi kutap kutap bejaku jai ku dinga kitai mangah ku dinga kitai. Tang ke bendar iya nya meh utai ke manah. Nya meh utai ke kati nama nya ngintu kitai. Nya meh kemadah kita pengasih indai sigi nalah laban nalah di balas kitai ba dalam dunya tu. Kuchau-kuchau peh indai enteri nganu peh indai tadi. Di kita meda angkat meh indai nyedia ke bekal anak ka nurun wai kasih manah. Tah ke bedau bini. Udah nya tadi deh. Beji pan lalu nurun ari ujung tanju iya enggai nurun ari tengah laman. Laban mayuh orang duduk deruai din enggai ke peda orang enggai ke tanya orang deh. Ari ujung tanju nya meh nurun tadi ngelalai kediri nurun mina indai enggau apai aja nemu kini ke tunga pejalai beji sehari nya deh. Ita ke kaban iya rantai penda nemu beji tu tadi nyadi tau ke enda belelang. Pia ke tadi au laban seduai berandau ba ai tadi nadai pemutus deh. Bejalai meh tudah beji belelang kediri meh nadai ngemai kaban laban deka ngasu penemu engka tau betemu enggau antu meri pengaruh ngembal tubuh. Enda jerih ga enti rembus ke menua orang di Panggau Libau Lenat Biau Takang Isang rami richah munyi bala maluh pulai ngabang. Beraya lama munyi ke berimba bung nebang menua kelingkang gerasi nading bujang berani kempang. Engka tau mansa menua orang ke digelung batu nakung tinggi nyingat nyinggung nyabar nyerabang menua jawai indu pantai nyatu tapang. Iya nya kedua bali nama bensumbar endu dara kitai kumang. Bendar beji Wai, belalai kediri ensuru-ensuruk sebelah nya deh, enggai ke sida serumah bisi meda. Udah nya tadi tilik-tilik iya orang nadai betengah laman iya perlu beguai-guai nyingkang kaki lalu nurun ke tebing ai kin lalu muka tali perau tadi ke ditimba tadi deh lalu nyau jampat-jampat ngayuh ke perau tadi enggai ke temu orang. Perau deh kayuh enda lama udah nya lalu datai ke ba jalai umai lama sida iya suba. Perau lalu dilanggar ke beji dia lalu tangga meh teguh-teguh tali tali perau tadi deh ngai kanyut pia ke tadi. Nyadi udah nya tadi beji pan lalu mupuk bejalai ke dalam kampung. Bejalai meh tadi neresa kampung puang kampung lama bukit turun bukit tiki sungai dipansa sungai diperaka sungai mit mega dikechit. Iya datai ba anak sungai dia beji lalu ngetu. Laban nama kebuah iya ngetu laban hari nyau ka malam. Enda ga entu malam endar tang nyudah lemai pia ke tadi au laban enti bejalai lagi iya pedih deka ngiga ai. Nyadi nya meh tadi baka kitai Iban tu deh enti kitai pindah suba dia bisi ai dia meh endur kitai berumah ka nya ke tadi au. Lalu udah nya tadi beji pan lalu belabuh ngaga langkau. Langkau digaga semina langkau sirung alai iya ngenduh enda lama aja bemalam semalam nya aja deh. Nadai ga beleman langkau orang menua ba gaga ke atap udah nya gaga ke geregal ba baruh ndoi gali iya meh nya laban nya semalam aja deh. Asal menda tuduh kena ujan pia ku ati iya. Aaa udah tembu iya ngaga langkau dia beji penyau ngiga kayu kena iya ngaga ungun api. Laban ke sigi kampung puang deh ngaran tu pedih begiga kayu api. Kayu rangkai-rangkai sebelah nya te entun-entun iya aja neh patah-patah lepi-lepi ngena kaki nya te dibai iya. Udah iya ngumpul kayu dia iya pan lalu ngiga anak kayu ke baru deh lalu dipantap iya dilancham-lancham iya tajam. Nyadi anak kayu nya tadi ka kena iya numbuk anak ikan tauka ikan-ikan bisi sungai nya tauka dikumbai kitai gaga ke nyadi ketiruk nya. Nyadi pengawa iya enda lama laban sigi ke sikal sereta jampat endang sigi orang ke bujang ke nemu gawa rumah panjai ngena ngira rumah tu ke tanah nya tadi. Iya lalu meda ai sungai ke endur semak ngagai langkau nya peda ita manah mai sungai nya. Nyadi tunga kulu peda ita bisi lubok kin iya bejalai kulu kin mimit iya bejalai. Datai ba lubok din iya perlu ngetu. Nyadi ba lubok tadi sema ko jaku enda entu dalam tang ai chiru. Peda beji nyu bekilat nyu betekilap tisik ikan ba rau daun dia empa pemayuh ikan ba dia. Pemesai anak nyebut ke ti sebaka semah nya enggau anak tengih nya tauka anak empurau tengadak. Endang sema ko jaku memesai betis awai. Iya ke baka ke empurau nya enti ke udah nyadi-nyadi enda sema ku jaku mesai payah. Nama kebuah laban sungai nya nadai da kachau orang nadai deregau jarang digiga orang ikan dia laban tengah puak kampung deh. Oh dinga enda lama laban ikan ke benung mayuh dia deh dinga te merebuk bunyi ai endur beji keti nama nya. Endur beji ngentak ke kayu ke gaga iya ke baka tiruk tadi. Kena iya niruk siku ikan dinga tu ai sungai ensambur alai beji numbuk anak ikan tengih nya deh amat tak mesai medoi jengkal mesai ikan nya di tanya iya kena tiruk iya nyi ni begau ikan ba sungai dia ninga bunyi tiruk beji nya lapa deh. Tarit iya ke atas peda iya ulih iya tembus tubuh anak ikan nya tadi umbas iya pemesai dua jengkal nya tempa siku tak chukup amai kenyang atai ke pegila laban nya. Beji pan lalu ngidup ke api weh. Kala ari agi tawas deh. Nadai gentu iya nyuka malam enda munyi ku aku tadi. Enti kira jam kitai diatu, nyuki kira ka ngalih dah pukul lima setengah maya nya iya. Pukul lima setengah maya kitai diatu deh. Ti ba dalam babas din tumu iya petang laban nama linun daun deh. Udah nya tadi beji enda muai tisik ikan nya laban Kitai mega nemu neh ikan ti baka ikan selutan, ikan empurau, ikan semah nya. Nibuh buai tisik nya meh meh ne pia iya. Kita kala makai nya nemu kita asai iya neh. Unggun api sigi udah diidup ke tadi maya beji ke sebedau nurun tadi deh. Sigi sengaja diidup ke dulu laban ngulih ke bara nya deh. Oh nama deh laban api sigi temau benung nyadi tiruk enteri lalu dachuk iya ari mulut ikan nya rembus ke perut kin lalu nya meh kena iya manggang ikan nya tadi. Pusin kiba pusin kanan nadai entu lama peda ikan lalu nyadi lalu mansau. Nama deh daun buan bisi ngempa ngelemi ti dambi iya runtun ari ba belakang langkau tadi deh basu kai kin nya meh kena iya keti nama nya nyelap nya nyadi ke pinggai iya. Laban ba ijit ne tadi, bisi ga bekal tauka asi ke ditungkus ke indai tadi. Lalu nya meh dempa beji selemai-lemai nya belauk ke ikan ulih niruk ikan tunu eii naka penyamai heh sindai. Ti kitai ngiga ikan kelia neh nibuh mai utai ukai ti ngiga ikan mai asi aja da nya mai garam mai biching mai belacan mai chabi eh aku nelan liur ninga utai baka nya. Nyadi udah iya mela diri dia beji berasai kenyang. Utai nya tadi lalu kemas-kemas iya magang deh. Simpan-simpan dalam ijit baka upih tadi lalu dibasu iya simpan ba dalam ijit. Nyadi tulang ikan tadi iya enda muai sengapa laban nama enggai ke semut lagi lalu tikau ke dalam ungun api tadi deh. Udah nya tadi ungun api nya pan diberi mau baru lalu ditugungka baru kayu ngicha ke mau agi. Dia meh beji tadi udah nembu ke pengawa iya. Iya perlu ngerebah kediri ngali kediri ngetat ke perut ke udah kenyang tadi. Peda jam sema baka diatu udah pukul enam. Nyi pukul enam setengah. Nyuka malam meh nya. Nyuka rapas rapas deh peda deh. Nyadi benung ka gali tadi deh bedau mata ka pejam. Mua mua segali dia iya lalu teringat. Ba runding iya din deh, nyu teringat ke indu ke digayap iya malam tadi. Nyadi nya meh ku aku tadi ti kita bisi ninga jerita satu deh. Duai rantai tu semua ku jaku bula madah kediri enda ngayap. Nyui tiap-tiap malam nya ke ngayap ba rumah din. Nyadi nya utai ke ingat beji tadi wai. Ingat ke indu ke digayap iya malam tadi nyu siku-siku nyabak merap iya. Laban nama laban iya madah ngagai indu ne tadi iya deka nurun belelang. Kira ngambi ngenengan bulan meh nya tauka ngenengan taun baru iya pulai baru. Nya utai ke ingat ke tadi. Sinu meh tudah ati beji wai. Sesedan sesikuk mega tudah ti beji laban ingat ke indu nya ke merap iya enggau sabar-sabar madah diri empu enda betah tinggal ke beji kelalu lama. Nyadi sapa indu nya deh? Nya. Nyadi indu nya tadi ke diberap beji tadi ke dikayap iya malam tadi iya nya benama Nanti. Nya nemu kita Nanti tu neh ke madah aku tadi. Nyadi Nanti tu indu bajik tang pun puji. Pia mega ti deka kala tanya indai beji ke menantu. Tang, sayau amai, apai orang indu enggai ke beji wai laban ukai lelaki berita ukai lelaki ke benama baka orang bukai. Nya kebuah beji enggau Inanti tu enda ulih jadi suba laban apai Inanti tu enggai ke beji. Ketegal nya meh beji tu meransang ati diri nyu belelang nyu deka ngiga rita men tudah tuai tadi. Nama kebuah? Laban malu kediri ninga jaku apai orang indu enggai ke iya laban enda beberita. Nya. Nya ke bendar iya nama kebuah beji tu ka nurun belelang mati mati idup enda ulih tagang agi apai enggau indai iya. Iya meh ka sesilau lemai. Kitai mega nemu pukul enam setengah deh. Nyu sigi udah ka sesilau amai nya anang ke dalam babas. Bisi ke nya peda-peda mimit ayas-ayas deh. selabuh enggau tenggau ngun api tadi. Iya meh salah kelala dinga iya tak bisi orang ngangau ke iya wai. Ngangau ke nama Beji ba tengah puak kampung. Beji! Oh Beji! Nganti wai. Pia ku nyawa orang indu wai. Rerangau ngangau ke Beji. Makin lama makin semak nyawa orang nya makin lama makin semak dinga Beji. Wei aku nyangga bela pegu ku wei. Eh ya ka aku nusi tu malam kita tu macam macam ka aku. Enggai enda maya malam ka nusi tu eh. Nyadi ko nyawa orang indu nya tadi. Nyadi beji ke benung gali ne tadi deh. Lalu suga angkat. Palik kiba narai meda orang, palik kanan narai meda orang, palik belakang depan narai ke meda orang. Jari iya perlu lanchat. Ngambi duku ke ba semak ijit ti tadi deh. Kira ke ngadang diri meh nya. Enggai ke bisi nama-nama lagi deh. Iya nang kebut agi duduk dalam langkau tadi. Dingai nyawa orang nya. Beji! Oh beji! Nganti wai, nganti aku dulu. Makin lama makin semak, makin lama makin semak, makin lama makin semak nyawa orang ngangau beji ba tengah kampung puang nyu ka silau-silau lemai ke nya tadi nyi. Iya meh enda lama udah nya dinga iya serap kaki orang datai tunga ngagi ili weh serap kaki tadi. Duku peudah sintak, kaki peudah tanam, jari pun mega udah digenggam. Dinga iya serap kaki nya majak semak. Tang, penyelai iya, nyu besering munyi tatin tating kain orang indu datai ari ili ne tadi. Pei ku ati din, indu tu tadi pia. Ukai laki tu tadi pia. Nyu majak inggar wai bunyi gerunung tating kain tadi nyu pantup pantup pangan diri deh. Enda lama udah nya iya parlu nyenguk peda iya tak orang indu wai datai ari ili nyin beguai guai begesah gesah. Sambil iya tarik indu nya peda iya narit kain iya laban kain nya enggai ke dirit ba jalai ba tanah nya deh. Kira beberapa repa ari langkau beji nya deh dia iya. Nadai entu meda orang mina meda aya iya saja semak semak agi dia maya tadi laban ke tenggau api unggun tadi deh. Sema ke jaku nadai entu meh nadai entu jauh meh kira beberapa kira beberapa depa agi jauh ari langkau iya. Peda iya orang indu ke bekain tating nitih ke nya tadi tak Nanti nyi nyau basah kuyup meta udah kain nanti nitih ke iya. Nama kebuah basah datai ari ili nyin atai datai meh nanti ba ungun api ba langkau tadi dia nanti lalu ngeleka kain iya dia nanti perlu nyintak seput lalu murus dada dia meh nanti nyau seput-seput baka ke ka luput. Nya. Nyadi Bejin tadi agi ba dalam langkau nyin mina nyenguk mimit aja. Iya nemu nya nanti, iya meda ngelala nya nanti laban mua nanti nya nyu udah terang laban semak-semak kena tenggau panchar api unggun nya tadi. Bala peninga, tusun ketiga tu leka ka aku ditu dulu au. Nyi ko kita agi belala ninga. Nya maya nya nyinuk ninga nya meh ding leka ke admin beli ko kita nganu admin te ba bekati ke deh utai dah tu tusun madik kitai paradise case naka tu naka tu miyau. Nyadi minggu depan ingat kau enti enda hari tiga hari satu kita mesti ngicas penuh penuh telefon kita ambi bisi kena kita ninga jadi tampung tu ba tusun ke empat ila. Nyadi uji kita berunding. Beji bejalai ba dalam babas di kampung puang besehari-sehari ngerejah kampung puang tadi datai nyu nyentuk ke lemai. Dia maya lemai tak bisi indu nitih ke beji iya nya pangan iya nanti tadi. Uji kita berati, uji kita pikir, uji kita berunding. Amat nanti tauka ukai nitih ke iya nya. Enti nya amat nanti nemu iya jalai nya. Pia ke tadi. Tang enti nyukai nanti deh. Baka ni nemu nama nya beji deh. Nya tanya meh ba ati kita dia au enti kita nemu. Uji saut ba komen dia. Nyadi ba tusun ke empat ila kitai sama deka nemu au sapa indu nya. Sekali ke nya amai nanti tauka ukai. Lalu bekeni ke beji tadi deh dalam ke benung duduk dugau-dugau dalam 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 langkau tadi deh. Sekali ke pansut tauka lari. Tauka sekali iya ngelaban. Laban duku udah pegai, kaki udah tanam, jari udah digenggam. Nya. Keni ke deh. Sambung baru tu. Wah anang guai ha. Minggu nyin ila pagi tai nyambung iya au. Nyadi lengka ka aku naka tu dulu cherita tu au. Anang ningat au. Hari tiga tu ila ingat isi dulu kredit telefon kita ngicha ke bisi data kena kita mending ke tu ba channel admin au. Nyadi nya dulu ari aku ai kaban peninga semua ngarap kita tadi ulih nangkap nama utai ku aku tu au taja pen enda ngemanah ni aku nusi tu tang aku nguji amai amai nusi ke tu ambi kita ulih faham asai ke meda cerita kita enti aku nusi tu pia ke au. Nyadi betemu kitai ba minggu ti deka datai lau anang enda ingat tampung tu deka dibai aku baru ba channel tu baru au. Iya ke bedau subscribe, subscribe dulu channel admin lalu tekan loceng mit nya. Nama kebuah nekan loceng mit awak ke setiap kali admin bisi ngepost video iya kita nemu baka nya. Ok. Bah nya aja dulu ari aku admin channel Panggau Libau nya Bujang Pegari ingat kitai ke lelaki Atau enda mesti ka sigat semat selalu. Bye bye.